Nabonchauvin jingkah pha. Pathen lungsetna jal in, i kimvel lah uva boina tampi um jongle, tunia ka jah dan in, haosate insung jong boina neo khat um ahin, hiche chun pasal lang jong ithemcha khat a-ong jong in kahe. Hijongle ahung kham kham in tunin, i vangphatnau hi Pathen in i kom uva thu asei. Speaker khat na hung din a, Pathen thusei khat na din teng le Pakai in na koma sei ding anei e ti hi ana sumil pou hite. Pathen amatah chu hung a i kom uva thu asei talou ahi. Solchah 12 asol a, thu ana sei. Vannoi ana hol in, tua hi solchah 12 seh hitalou, asang ajai. YouTube a sei loi, website na Pathen thu thethang loi, cheu teng la live tabanga, keiho tabanga, amun amun a chia Pathen thusei tampi um ahi. Hichun i vangpha uve. Leiset a i hung pen uva, Jesu Christa tahsanna neiya thi ho hi mi vangpha tah ahi. Hichea chu i hamphatna ho hi geldoh kit u hitin. Tuchung hi crusade ahipon, revival program ahi. Pengthahsa ho, lhagao lama ahal thei lou nau, amachal theina dingu, gasoh theina dinguva, atamjo hi i kihoulim u ahi. Hichun atumbeh a kikholna jong i neilou diu ahi. Ajeh chu, tuchunga lamkai hon, itobang program ham, crusade ham, ahilou revival ham. Tulai eimi ho i meijat dan u, crusade iti le mi kicha a, revival iti i lungmong u, meijat um ta. Adih tah chu, revival chu mi pengthah ho dinga um jing ahi. Ahinla pengthah lou khat chu revival chang thei kit lou ahi. Hiche chu i het u ngai na. Hichun kipa umin, Pakai anga thilto ho, lhandolna nei masa u hitin, lhandolna nei u hite. O Pakai, na lungsetna loupi tah, toi thei lou, dailha thei lou, nem thei lou, tonsot ngailutna ka chung uva na koi jeh in kipa thu ka sei nahi. Tuin ka jong nangma geldoh a, sopi phabep khat in tunin, nangman eipeh ahi ti geldoh a, nang sunga kipa thilpeh, kipana seidohna, akam in sei u jongle natoh a, hiche mun thenga hi Pakai Pathen thilhan to ho hi na khut a kan lhan bou in ahi. Nangman bol in nati chu ka bol teng le keiho dinga jong vangphat um, lunglhai um ahi. Hichun Pa nangin na lenggam kehletna ding, lhagao mangthai tamtah manlut theina dingin na manchah phai dingin na khut a kan lhan bou in ahi. Tu jingkah ka kihoulimna ding u jong ka lung uva chang hen. Muchi thepan, muchi athe a, lamsi achu loi, songleo lah achu loi, cheu teng ling le khao lah achu loi, leiphatna chu aum e. Tuin ka hi leiphatna laiya chu muchi the banga, na thu hi he a um a, cheu teng le, ga tamtah in sodoh sah dingin, na thu suhing dingin, Lhagao Theng panpina ngaiyin, ka Pakai Jesu mina ka tao ahi. Christian tamtah hin i dinmun i het u. Tuin ka i topic diuva ka dei hen hi. Jana chu, Pathen a kona jam ti chu kana sei in, ahivang ka gel gel le, ka topic chu ka dei pen. Tuin ka i kei jong ka lung a kikhel ta. Christa a i dinmun, position in Christ, our position. Pakai Jesu a i dinmun. Mihem hi i dinmun i kihet lou ahi. Kiboi jeng ahi. Dinmun i ti teng le het diu chu, sappao chun position ati. Minu khat chu, minu dinmun ahet lou a le, minu hina chu changkai lou ding, lolhing lou ding. Mipa khat jong chun adinmun akihet lou a le, lolhing lou ding ahi. Gollhang khat in adinmun akihet lou a le chun, agollhang lai a hi aboldoh ding tamtah hi aboldoh jou lou ding. Chapang khat jong chun, chapang neocha hi lai a, chapang khat in ahin ding dan, adinmun ding dan chu ahet lou a le, ahung let ding le ama chu insung le khosung a dinga boina lentah soh ding ahi. Hia hi Pathen in nadinmun dinga akoipa hi hetchet angai. Hiche a chu tunia hi, hiche kahung select ahi tan. Apha, apha chom ding tuin ka kihoulim na ding. Sermon ahipon study kan bol ding. Bible study type mai chi ding. Sermon iti ding le, ilunga dega hana pahcha khat kibangcha a, mi thil kihilchen ho. Vadung ho po kibangcha a mi kihilchen ho po sermon ahi. Apa vana. Ahinla, kihil kiti teng le, Bible a um pa chu ipi adoi ham ti phatecha kichehtah mi musahna dia kisei pa hi teaching ahi. Tuin ka hi, teaching ahilou le study ti ho ibol diu ahi. A Bible text hi mun chom chom kan lah khom ding ahi. Gospel John bung 1, chang 12 chu ana ve. Ka penthah a pat a, ka lungneo louna beh hi ajeh um ahi. Ka dinmun, Pathen in ka dinna dinga eikoipeh mun chu ka mu chet jeh a, ka lungneo thei lou ahi. Mo hansan kahi pon, ka thisan a ka penpi hansanna ka nei ahi pon e. Pakai in ka dinna dinga eikoipeh pa ka mu chet jeh a chu, Pastor Solal hi hangsan ahi. Ka lungngam ahi. Ka meidoi lou hel ahi. Eimi ho lah chu thusoh mai ta. Meitei lah hihen lang, Kol lah hihen lang, kei sanga them jo lah a vale jong lang, ka lungneo thei louna chu ka dinmun hi anem poi ti chu ka he. Eimi te chu ibol thei pen u chu, ei le ei kisei se hi iha poi. Mi banga thu jong ka sei thei poi. Ka sei ding jouse ka dingdoh poi aman. Nupi ho jong dingdoh poi. Jan lha mang ka chate adam mon. Ka lung asuboi uvin, jan lha ka kigotna jouse abei ta. Kisei nem deu deu, kisei nem deu, achaina le kisuboi. Na, chu Pathen adei pon e. Hia chu, Pathen in mihem akoi sang dan ahi, eiho ikikoi nem dan ti kasah lou ahi. Once Jesu Christa chu ka huhhingpu le ka leng ahi tia tahsan a na kisan kalse chu, na dinmun hi na thi chan geiya, na thi jou chan geiya na dinmun hi nem kit talou ding. Khel kit talou ding. Na thupi cheh cheh ding ahi. Na teh cheh cheh le, na samong kan cheh cheh, na hoimo cheh cheh le, Paul in asei chu la, ka mi punung chu kem susu nan, ka mi sungnung athah cheh, athah cheh ahi. Hallelujah. Amen. Hin sim kati a. Ahivangin aman ana sanga ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingu thu apetai. Chute ho chu thisan le tahsa khel lunglam le mihem lunglam a kona peng hilouvin Pathen hin ahi bouve, Pathen thangvah. Koi ham Pathen hin ho chu? Ama ti chu Jesu Christa ana sanga tahsan ho chu Pathen in, Pathen cha hi theina dingu thu apetai. Athupi dan chu Jesu Christa tahsan a san kiti athupi dan chu Pathen in thupi khat ape ahi. Pathen cha ahi theina dinga chu van government in authorize abol a thu apeh e. Eiho hi kigingmo kit kit jing na. Kon khat in thil neo khat ibol kit le le van gam kalut ding na. Ahilou le, van a ha gin thim neo le mi kigingmo lou em. Tupi hin rapture hile van gam kalut ding nam ta kigingmo gun se. Nangma lunggel pa chu boipi hen lang, Bible in ipi nasei peh em ti phatah a ngai ta. Hallelujah. Ahi chu Bible hi Pathen thu ahi. Pathen in asei khel a, Bible in asei ahi. Kei vangin Bible kasim teng le, Pathen in kakoma thu asei a, kakilah ahi. Katao teng le, kei sei Pathen angai ahi. Bible nasim teng le Pathen nakoma houlim ahi. Chuchu communication ahi. Exchange of communication. To and fro communication ahi. Nangin nasei teng le natao ding. Pakai in kakoma thu asei hen nati le Bible naha sim ding ahi. Tua boi khat in chapang tamtah ibola hung ngol ham iti ahile, mobile nga navet navet tah a chu nakoma Pathen thu asei talou. Na mobile chun Pathen nakoma thu asei ding chance jouse chu nakhai. Block nabol ahi, hichu sappao a blockade. Tua hi igam uva very common ahi. Economical blockade, economic blockade kiti ho. Iha ja u hina na. Lhagao lama spiritual blockade um thei. Pathen angailu poi, Pathen in nadonda tai, napaimang tai, kati na hilou ahi. Ahile Pathen chu nakoma thu atam sei lai tena eikikhang ahi. Ka houbung tamtah hi khanlou nau hi, revival crusade ham tile chomkhat, Pathen thusei pa, solar thusei chu chomkhat nangai ahi. Camp akichai teng le Pathen nakoma thu asei jom talou, chu chu boina. Kei kapen thah pat a Bible kasim, tuni chan geiya Bible kasim chai tai kati lou ahi. Mi khat in eidong in vel ijat mong mong Bible hi nasim ta a, ati. Nang nahet kho ngai am kati. Ahi chu ama dinga kasim hilou, chu le keima nahet kho ngai. Bible 10 vel, 20 vel kale lha tai ta, mi masanga kiphatseina chang ho jong chu Pathen kipana maisa. An kangol in, isonga kangol japa kai, kasunga hui ang nun chu, kiti ho jong khu. Pathen kipana khosan naisa. Nabol jouse mi dingin bol hih, nang le Pathen kikah a bol tan. Pathen adei. Pathen hou kiti, mi ni kihouna chu Pathen hou kiti e. Mi tamtah koma kisei khoh khoh ngailou. Amavang Pathen toh phatecha kihou ho hi min, pao hijongle ahinna a kona nehdoh ding tamtah anei. Ihinna joh hin thu asei ding le pha chu. Imu a isei sanga. Ichonna in thu asei a, iga in thu asei a, ipenthah tahna pa hi min amu a, i life a kona min amu a, ajildoh pa hi pha ahi. Hichu chu hoipi ahi. Mu a kama tamtah sei sanga, chonna a, kei Pathen mi kahi ti hi vannoi mite vetsah ding. Hijeh chun vannoi vah nahi uve tia Jesun asei. Hichun sopite, tuna kagel chu kata. Pathen in ipi got u ham atile, cha hina ipi got u ahi chu. Pathen kigot dan hi kati na. Ahi chu Genesis le na Pathen in Adam le Eve chu achanu chapa masapen a ahin ahi. Tua sei chu atahsan ho chu, tahsa phe, thisan a peng ahipouve, Pathen hin ahipouve ti chu na. Nicodemus koma, lhagao le twi a napen thah lou le, vangam nalo thei lou ding ti chu. Ahi chu, khatvei ipen u hi, pensolna ahitan e. Ithah pen lou a le chun, ipensolna chu kithi den ding. Pensolna hi chu la na, mi chu hithou ahivanga, mi tobang talou, tina ahi chu. Hijeh a pengthah lou ti chu, mi pengthah lou laiya hing ho hi, Pathen a dinga pengsol ahi, ahi chu, Adam cha chu, Adam chu peng kit ahitai, Satan a dinga peng kit a chu pengsol ahitai. Hijeh chun thah pen kit ngai ahi. Ani sai pen kong ham a pengthah ho chu. Tahsan a Jesu Christa sang ho chu apengthah a. Mi pengthah kiti chu tui chu. Tahsan a Jesu Christa hi ka huhhingpu ahi, ka leng ahi. Jesu nathi jal a keima hing kahi. Nathisan jal a ngaidam chang kahi. Christa, Pathen thu jouse, anit bukim a kei, chonpha isem ahi tia kichen tah muche tho chu Pathen in acha ahi theilouna ding mong mong agel pon ahi. Pathen cha ahi theina ding thu apetai chu. Hallelujah. Amen. Tuna nahet ding hi, tuni Christian te ilet dan hi Pathen in kiphatlam lou hela kei chapa eiti. Hallelujah. Ahile tuna kasei chu, Pathen cha hi hi neo ngaisah u ham? Pastor sanga jong Pathen cha len jo. Evangelist hina sanga jong Pathen cha len jo. Reverend kiti sanga len jo chu Pathen cha. Tua evangelist, pastor, ahilouleh missionary or abana chu reverend kiti ho hi min eipeh uva hin Pathen peh hilou. Nai ding ta ve. Hai ho loi, min peh ho hi kithagat pi tin. Reverend pu ta. Reverend hi nunga min lai a, Reverend ajih lou jong le me. A BP sang loi jong ki. Tia. Ahilouleh Pastor Solar, ama langa hi, MTh, USA. Na, ok, ahilouleh i title ho ko, ahung kigol lha lou ahile, a BP sang loi jong kium mai. Hichu khu ipi kiti em sap pao a mental problem. Amen. Eihon, sangtah i gel ho hi, Pathen a dia sang lou ahi chu. Amen. Satan in sangtah a koi chu Pathen cha ahi chu. Hallelujah. Mark bung 5 khu ka nai le, PSM, Satan in Jesu Christa amu ahi, "You are the Son of the Most High God." Chungnungpen Pathen chapa ti chu. Pathen chapa hi chu Satan in a-ochat bal hi chu. Hallelujah. Ahi, i chate seh seh chu apa koma free tah a um thei chu i chate bou ahi chu. Margin khat chu ina free tah a um thei. I Pathen u hi margin toh kilou va chu. I kiphatlam dan u na. Lai sa u la kikit te tu. A kiphat. Chu chu Pathen ho jong kai sa e. Pathen chou nai. Ui, ka sanu la bang chu ken saleng ka lei jouse ka kipe thit te. La. Tulai nunga gol ho la tha, la sim ho vang hi. Eiho kei kha ho sa di khat jam kal. A, ka nang chu. Ya, se ya, ya, se ke mo mo ka la se na. Oh, ya, se ya. Oh, lo ki pe, hallelujah. Ai, ke tha. Tulai kan tha se. Hot dot dot ding, kita dot dot ding. Kiti le rep lang hung gal kai le tha. Na, Jesu nang hung le keng ka hung ding. Nang kipa le keng ka kipa ding. Ka that le keng ka that ding cha. Ba. Apa to ve ai pi chi ka dem poi na. Ai ka sei nom pen ta chu. Pa angsunga chamlhah tah a um thei le, cheng thei chu koi ham tile, achate chu. Pathen thangvah. Pathen cha khat chun freedom anei chu. Chamlhatna nei chu. Tong kachate hi, kachate, ko ka tang, kei chapa ni kanei a, ahi, kanaopa chanu khat toh, cheu teng le, chanu khat kakisem a. Kaloi u anaonu chanu khat eipeh. Eipeh kiti le, ka kithum uva eipeh. Kaloinu cha nei talou ding ka. Agoma chanu ni toh, chapa ni kanei chu. Kachate khu ka angsunga khatcha kiphatlam lou. Anop le fruits a neh them jong le. Eia dia kikoi jong le neh chai kei. Na. Epa ka neh thei dem tiu lou. Free ta. TV le jong le malmi ahung le bou ding doh ya. Lupmuna vet kit na. Kei koma kam chu. Ija lou nau ti nai lou chu. Anu le apa koma, inu le ipa koma, inop dan dan a i um bou va. Pathen chate khel a Satan in a-ochat umlou. Ajeh chu Pa Pathen hatchungnung koma hi chamlhatna inei u chu. Chamlhatna iti teng le, inop nop bol pa hilou in, chonsetna lam pa kasei lou. Kiphatlamna neilou hel a la nasa, kiphatlamna neilou hel a thu nasei, kiphatlam lou hel a Pathen nathangvah, kiphatlam lou hel a dinga, kiphatlamna nei kit lou a nahin chu koi nanei ham tile Pathen chate nanei. Hallelujah. Chule, Pathen cha hina ichan ho hi, eiho jal hilou. Cain in ipi hechong khosung so nei a, touthang ahung hitheina khu, hechong jeh lou, solal jeh ahi chu. Ken gahe leng katin, ken gangailu katin, galungset hih leng, itihong lama touthang soh thei lou. Nungah khat chu achamlou a phung kikhel thei lou. Aphung kikhelna dinga chu, ji nei ngai chu. Tunai ho jong sangtah Pathen eipuinau hi, eiho jal hilou a, cross a hung kipa, Calvary cross a ithoh khel, ithi khel uva, inat khel uva, ichung uva gaosapna chu ding Jesu abol a apoh a, inatna chan gei apoh a, athing le agei apoh mong ngai. Ama kichehna ma chu eiho kibol dan ahi peh e. Pathen thangvah in um hen. Hia chu Jesu jal a, tuna Pathen cha ichan uva chu, idinmun sangtah ahi chu. Tun tekah khat in Modi cha hile chun, India gam a chu na olmo ding talou. America kache tekah khat na kei Donald Trump in achapa in eisem le America che chu kei dinga abai abai. Hello ha? Ha? Donald Trump cha kahi a e. Delhi capital city a koma jong khu Donald Trump in India government solal phatah a sui ding angansei ding chu. Hello? Dinai mo. Themkhat jong hin support dong tauvo. Ikiset khan sang uva. Hinai mo kati, nge, nanop lou jong nge, ti ta ko, alo pi chu. No, i nati ma nalung neo ho kai lou pi chu. Nalung napeh le kahung len lhah nalai ding. Netham kasei. Donald Trump, America President cha hi maimai jongle. Leiset nana chu kalet ti dan kati chu. Kathupi ding dan. Boris Johnson cha hijongle Britain kache chu kei da boi talou. Minister MLA ho cha jeng jong khu vele chun. Bazar a che jongle security amu uva chu. Security mu chate khu, ipi amu ham tile, apa hina a amu uva hi, amaho hina a ahilou chu. Tuna solal letna, kaletna kakihe ni, solal le touthang jal hilou pi chu. Calvary Cross a kadinga thipa Jesu jal a len kahe ti hi, ijat vei kasei vanga min ahet theilou, kiletsah boi ko. David in Goliath masanga dinga khu aletna kihe chu. Ama khu ipi khet a, Pathen letna le Pathen cha hina akihet chet jeh a khu. Iti jongle Goliath masanga kadin a le Pathen in eipanpi ding chu ahet chet chu. Ibola Pathen in apanpi dem tile, acha ahijeh a apanpi teitei chu. Tunia mi nu mi pa te, icha khat le mi khat akidel lai le, icha hoi mu nai le, ilunghan asang ahi chu. Cha khu tang na kimang lou, je pa le dan te kiti lou. Icha noi langa lungpau kikai thou a, achung langa pa kho pohseh a kikhel. Ila, cheu pastor hi man le man lou. Chu kei bang kacha le mi kina le tua, kacha langa kapan teitei chu. Kabol khel lou chu nacha langa napan lou le mi langa ba napan da. Pastor kiba Naga le Kuki kina jong ni, ilungthim a Naga ho kithat that jeng. Pastor sen sen kiti lou chu. Bo, IT road langa ambush kabol bol jeng. Agal kon ho sese gal kon lou chu, lungthim a gal kon lou jong kium e. Pathen chu koi langa pang a, achate langa pang teitei. Lang neina vang anei lou, ahivanga cha hina jal a chu Pathen chun pan ala. Hijeh chun Rome a Paul in Pakai ho lama pang le koi ham adong thei ding chu. Tuna Pathen kei ho lama, kei lama Pathen pang hen ti Pathen cha hina chu nachan tam ti nangma kikoisan. Pathen cha nahi mong mong ta em? Pathen cha hina hi nai ta em? Ahilou le Haokip mai mai hi nahi. Vo Pakai kei Haokip kahi nati ho kon bon nang thusei la do. Tahi, Chongtho kikhopna cha tao chu, gin nei chu le kei ka jam ta chu. Ipi ham tile, conduct, lamkai pa sung taona me to opening prayer na mang chu. Vo Pakai ni ve din Chongtho chate hi. Ka tija ta chu kei mang jao te hi, ka ti chu ka le mang ta chu. Pathen cha hina sang ta kichang ta Chongtho umbrella noiya ka lut kit chu kei dia a chu. Ken ka ngai nom chai le opening a ba chu, O Pathen, na thisan jal a na hin na chate hin ve ti mo, ka ti na bet ti chu la, chate chu. Chongtho chate na hi a Haokip chate na le, Pathen chu Haokip chate panpi dinga khatvei chan kisa lou ahi. Pathen chu achate dinga ding ahi chu, amen. Na kho a mi cha phatecha cha boarding school a koi nam ve. Mi cha. Anu le pa helou ga mi cha boarding a ga koi. Ga tha ang mang. Na kho a. Sei ho. Mi cha na boipi, na cha na boipi sei te. Ha? Tu nang na het diu chu, Pathen in na don lou a, na don lou hela, Pathen na panpi lou hela, Pathen na sunga aloupina thilbol thei na phong lou hela le, ibola ham, aboi chu Pathen cha nahi lou hi chu. Pathen cha hile kiboi lou chu, ahi chu Pathen in boipi chu. Ka chate khu boi lou khu la, school a kai ding jong le nom asa dan, gari a ka pu le le. Koi hoilai na kai nom thei lai chun admit ni bol in, thil amo sese kingai kichi hi, i kicha le kingai poi, i cha a kikhohsah le, akai nom na mun a chu admit kibol. Amaho kiboipi lou chu, apa le anu na boipi chu. Ipi na lai vil ga. Cha hina kiti neo lou ahi. Amen. Hia David in Goliath masanga ding ahi. Hiche chepten lou, Philistine te hin Pathen mite ilo hin ati ham ti chu. Israel te ti lou chu. Tua hi ama thangkhat Israel kahe ta achepten a tupi leo cha khat a kikol Israel kisuh u chu. Chepten a Israel kisuh thei lou. Tupin Israel a isim thei lou. Israel kiti title hi Pakai Pathen toh Jacob kimuto a, alung ahei a, Jehovah Pathen phatecha tahsan a, akipehlut phat na chu Pathen in amin akhel pa Israel ati chu. Israel kiti min kiti hi mi peh hilou chu chunglanga pan apeh chu. Eiho, Pathen cha hina hi min peh thei lou chu, chunglanga pan ipeh chu. Koi ho apeh ham tile, ama tahsan a, sang ho chu Pathen chate ahi theina ding thu ape tai. Amen. Tahsan in sangin, tahsan in sangin. KBC ho nasa kha uva ti. Ha? Nasa kha uva mu. Nasa uva le tahsan ta mo. Min la sin pa jong. Tahsan in sangin. Ole, na tahsan lou uva le, tahsan hi be in. Pathen chate. Pathen thangvah nung. Kei vang tuna ka kipana pen. Pathen in chapa eiti hi ka kipana. Chanu iti le. Na ya na iti. Hala. Tua hi kikou te pastor pu te kipe ngam lhan chu. Ale pi te khat chu, tupa, iti le na ya kingai chu. Acha thi va dei tai ti nei chu. Tupa, acha khat chu a chu tai ti. Na ya nai chu na. Hila. Tu le sa iti ve. Ana ya kingai chu. Pastor pu, oja pu ti la ka pa kingam lhan chu. Oja kiti pa chu distancing chu. Tupa iti la nai lou chu. Acha thi teitei ding. Vohcha khat peng teitei ding tina chu tupa. Mula, kinai dan chu kati. Hia chu Pathen jong chene hoi, oi, Pathen chu oi pu ti la gama gam kha. He pa, kinai, as, kinai a kinai chu. Eo la ho tao la ho ingai ai le he pa sang ngai jong, wo Pathen, achungnung Pathen, eiho le Pakai ho Pakai, Abraham Pathen, Isaac Pathen, keiho Pathen. Gamla chu, chusanga chu, he pa, Pathen angainom chu, He Pa. Numei ho jong cha anei teng le, acha in, He nu, ati kangainom chu. Kei kachapa masapen a pen a. Kum khat jou langa chu, Papa, chapa kahi chu nia chu acha khat kaga soh u. Kangainom dan chu na. Thim thim be jel le, Papa. Tuna acha khat kitha lou lou koi thi dam ta ta. Paya langa kale acha khat alo ta me ti. Pa kakai soh na. Kangainom ta chu He Pa. Kei a he ti nai soh. Kei hi na he ti nai soh. Ihil lou khat chun He Pa direct iti thei lou. Tua hi le, ila khat don in asei chu. Chule hiho chu thisan le tahsa phe lunglam le mihem lunglam a kona peng hilouvin Pathen in ahi bouve. Vangam kon alo ding Pathen in hon alo ding. Solal neile gou chu kon alo ding tile solal in ahin hon alo ding. Chanu hilou chapa. Lungdon namdan numei ho hi, Bible isim sim le numei ho ding quota jao ji lou chu. Lou ha. Pathen in, Pathen chanu chapa asah tah e ti kit na pha dia lai. Lou ha. Pathen chate ahi theina diu thu ape tai tile numei jong ajaovin, pasal jong ajaovin tina common na. Hijeh chun tunia Pathen cha hina kiti hi aletna le ahi. Ivangpha ve Pathen cha ihiu hi Christa neimin vona. La sim ho jong Lhagao in phatecha atoma, Lhagao in phatecha avona. Kaosin mi atoma, kaosin sei ding jouse mipan asei banga hi, la sim ho jong hi, Pathen Lhagao in atoma, Lhagao in avona, Pathen sei ding jouse chan seidoh chu. Ivangpha ve Pathen cha ihiu hi, Christa imin vonau ahi. Hallelujah, Pathen thangvah. Kiminvona lah a thupi pen hi Pathen cha, hiti, kiminvona lah a sang pen. Pastor kahi nei, kichai ding ta chomkhat. Evangelist kahi nei, Lhagao thilpeh nei dalhah ding le, evangelist kahi thei talou ding. Kum 70 lang le Pathen thu sei le nangai nom talou ding. Lhagao thilpeh kiti nikhat in eidalhah. Pathen in tua eiman banga nikho eiman jing lou ding. Pastor Sumthang te ho jong kichai jong ta. Mi a kichai thei. Ihatna jong kichai thei, ithipna jong kichai thei, ipilna jong manchah thei lou a hung um thei na. Ahivang a kichai lou beh ding chu Christa in eiboldoh piu chu ipi ham itile Pathen cha hina hi kichai thei talou ding. Amen. Hallelujah. Tua nupi ho jong katoh na ji nei tau chu. La. Phungdang hilai a Haokip chapa toh kicheng jouse nakhut dom teu, numei ho. Phungdang hi a, Haokip chapa nadel pha sese nakhut dom. Nadom vo. Kipa me. Nadam uva le nahoi, nathi chan gei uva, Haokip vui a nakivui ding ta. Hello ha? Namin jong thi lou ding. Haokip najipa jal a namu Haokip chanu nahina pa chu nathipi ding ta. Hitabang a eiho jong thi jongle, hing jongle ven. Pathen cha hina chu ithipi diu, ihinpi diu ta chu. Hallelujah. Hichun tunin Pathen cha hina hi asangpen a nakoi ding kadei. Kei vang tunia kakithangatna le, kakisonna le, kakipana pen hi. Vangpha kakisahna pen hi. Ipi ham. Pathen in eilungsetna sangpen a eimusah nau hi, Pathen chate tia eikou nau hi ahi nahi. First John bung 3 chang 1 kasim u. First John. Veuvin, Pathen in eingailut jiu hi itobang hitam. English a jong, "How great is the love of God." Pathen lungset ichan geiya len hitam. Itile nang len hitam Pathen mi lungsetna hi. Pathen chate eisah tauve. Chule eiho hi chu ahi jong ihiu ahi. Hiche a chu vannoi eiho eihet lou ahi. Hichu ama hetlou jeh u ahi. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve. Chule ipi hung hi diu tun akiphongdoh hih laiye. Ama hung kilah teng le eiho ama bang bang ihi diu ahi ti chu eihon iheuve. Ama bang bang ati chu Jesu vana alen thei bang ilen diu. Jesu chonsetna neilouva aum bang a eiho chonsetna neilouva ium diu. Hiche chu inga jeh u ahi. Chonsetna kona pura chonset thilbol theina, muthim thilbolna toh tonsotna dinga ikikhenna nikho chu Pakai hung ni ding le soh te chu na. Pathen thangvah. Tua ipengthah jongle chu nitin a hi chonsetna nasuboi jing nalai. Nitin chonsetna sadal a nadal nalai chu. Ama vang phat khat hung lhung ding ahi. Hiche hilai a phat le nidan chu Pakai amatah sumkon gin toh thupi tah ma laijol a hung teng le, hiche leiset chonsetna le thina le natna jouse chu pura completely a Pathen in eichom khen na diu nikho sunga chu ipi jeh ham itile ivangphatna chu Pathen cha ihi. Hiche Pathen cha ihi theinau chu koi jal ham itile mihem thisan jal ahipoi, Jesu Christa thisan jal ahi. Hallelujah. Amen. Ajo a khutdong sese chu koi thisan jal a haokipna soh ham itile nang thisan kiche talou chu. Na thisan chu Kolgam a, sorry, Phaigam a kolsum tabang hi chu. Numei ho thisan hi kolsum Phaigam a hung kipolut tabang a chu kimang thei talou chu. La ha, ahi chu ma hi Haokip thisan a na kichai ding. Hijeh chun Haokip thisan jal a chu nang hi Haokip nahi. Kaloi Muhechong jong Singsul thisan chu manga, Solal Touthang thisan jal a chu Touthang soh ta. Hallelujah. Pathen thangvah ngai. Hijeh chun mihem lunglam le mihem thisan jal a peng ahipoi amaho chu Pathen hin ahibouve, ati chu Pathen thangvah ngai. Hallelujah. Chule chate hangphat dan le tong. Chate hi lungdam amang chu. Numei ho nahangphat dan u hi, najipa kisuh lai chan a, najipa min aja a le nang najao jao ji. Najipa min amusa le nang najao ji. Najipa min asalam le nang najao ji. Tuna office a mi le mi la lo chate ji tia pha ka tong. Achi chi na mi ham jousen asalam ahi chu. Achate, apa le napa khun, achate jouse akhu jou ahi chu Pathen thangvah. Tuna Satan in Solal akichat hilou chu. Kapa kichat. Eidinpipa kichat. Hello? Kapa jal a Satan jana kachan. Satan ginna kachan. Satan kichat umtah kasoh ahi kapa jal a. Amen. KNA ho nasat laitah a chu, Naga ten KNA jal a chu Kukite chu akichat. Ajeh chu Burma gam a training u chu sangval a, NSCN kum sot tah North East a kichem ho chu, eimite lah a kichem thei talou a, chomkhat kah lou KNA hon abol u chu. A training u chu nasa ahi chu. Mi kum kum a football jong ati thei. Ta ho le, a ho jong koi lou lou. Na. Training sang tah. Amaho jal a tuni chan a Naga te, Kukite akichat nau um den ahi chu. Pipe long po a. Na. Mi khat le ikichat pom ahile, alim imu jongle, kithi ngai. Ineo lai a hoitah a na thi le va, ivop a khu, ilet nung a jong kikichat nalai. Tia kasei. Hijeh chun Jesu Christa jal a Satan in nasatah a ijao e. Pathen thangvah. Doithem ho lah a kache jong kakichat lou. Taose ho lah a kache jong kakichat lou. Ipi kakichat pi dong, Pathen cha kahi chu la. Amen. Napa ging lou um lou chu. Napa chou ngam um lou chu. Napa det thei um lou chu. Napa masanga hi. Pathen hi napa hita chu, Pathen maimai hita lou chu. Napa hita. Napa masanga ading ding koi um a. Napa sunem jou ding koi um a. Napa thalheng a hung lendoh ding leiset chunga um lou. Hiche chate chu ihiu chu. Hiche a chu tunia hi. Mat deh tu a, nat deh tu a, kisuhlal tah a, hing ding talou tu chu Pathen in sangtah a chu. Tekah khat na kei chu Pastor Solal kahi chu. Ka chate jong in Pastor Pu Khouva akou ahi chu. Jan a leitah a akou ahi. Hichong bang ka loinu chu men Pastor nu. Avang phat dan khat vei chang mi hil kha lou Pastor Kai ahi chu. Ei thusei a i vale la na Pastor ti title kichang. Ama khun kiha bol lou hela, Solal toh kichenna pat a hung jouse ka ngaima a chu. Pastor nu um lou a. Ken. Solal jal a Pastor Kai. Hijeh chun ken kasei, hoitah ni jong ding ahi, na promotion asang ba le kati. Ka khut jong le na men de kati. Kan kou masang a ka mit na kan vet jong le, ja nang len jal de kati. Ahi chu kei jal a Pastor na ka ei. Amen. Ti chu. Numei letna chu atum a, achang a chang thei lou chu. Ajipa jal a. Tuna leiset mihemte ho jouse, koi jong le atahsan tapou, Jesu Christa huhhingpu le lenga sang tapou chu Pathen in acha hi theina ding thu apeh tai. Pathen in thu apeh le koiham, Pathen thupeh palkeh jou ding. Koiham anil jou ding. Tun tekah a nangni ho jong, chepa ka pengthah tah le ka eh nenge. Van gam a ding le ka eh nenge. Tun nani sa do, nang le nang na kitep, nang le nang na kinel, nang le nang na kihou chu la. Mi van gam lut le lut lou ti chu nang khut na um lou chu la. Ijam tama chu nang min vet in, thadeh tu hi jong le, Jesu tahsan na nei a, Jesu na kisan kha le, Pathen cha hi jong chu la. Lou ha. Nang thuchina le lou ha. Numei khat in pe sam, Pastor Solal ka vet nai le, lungkhoh dan ka vet nai le, van gam a lut tah le ka eh nenge, na eh vang na neh lou ding, kholanga kimuto de. Hallelujah. Ka chung thu nang tan ding lou tu chu la. Tahsan a hinna nei a, tahsan a lungmong a, tahsan a kipah a, tahsan a Pathen lhagao chang kai chu la ipi o. Koi ka tahsan a Christa. Sum tahsan hita, na pa tahsan hita, na nu tahsan hita, na loi ho tahsan hita. Gollhang ho. Na kichepi ho tahsan hita. Mi thusei a na chon jeh a tuna Pathen cha nahi na kilang thei lou. Nang le kei imacha i kikhet nam lou. Nang jong Pathen cha, kei Pathen cha, i kikhetna chu nang pastor nahi poi ti thu. Hallelujah. Na pengthah pou pou a le, thakhat ei chu. Imacha i kikhet nam lou. Pathen insung mi ta. Pathen cha hi. Hijeh chun Pathen cha hina hi, aneo poi sopite ho. Aletna le le, ka nung hin jui o. Leiset chunga dinmun len pen hi Pathen cha kahina ahi. Hiche sanga len jo ka hol kit nai le, in gam mang keng kate. Haokip style a kan. Pan na bia pan na kiha sil ji ba su. Hiche sanga len jo chu ka lou chu. Amen. Ale thil khat na sei pen kate. Vannoi leiset a nungah hoi pen chu na ji hile. Eini numei hoi na leng lha jou da. Ka chunga kilih le le jong la kan hi. Ahoi pen numei toh ka kichen nai le. Leiset a kei ji nu sanga hoimo jo ho chu ka boipi dam kati chu. In ahoi pen a ka chen nai le, in na hon ei het lah jou da. Ka mit a lah jou da. Ka na man tam pen ka toh lai le, Manipur a i kho ven ho hin ka lungthim a lah dam kati chu. Amen. Ina. Leiset chunga lekha them pen ka hi ai le, lekha them ho sei ka lah dam kati. Leiset a aching pen ka hi le, mi ho thusei a ka chon dam kati. Pathen in asang pen a na koi ta, ibola na noi langa ho na kihet lhahsah ham kati. Alunghang kai ka pi chu. I dinmun u ka pu nep da ka. Ka loinu khat ka sei chu. Ka loinu koma ka sei chu. Chong, ka chi te nungah ma jong lim ei kilahpi nom chun, ipi kin a gel a. Ka loinu amasanu chu ahile, ni khat lim ka kilah ko, ni lha le, fighting um ahi. Hia chu nang ipi nagel am? Nalung anom mo, ipi tia, lavang kilan lang, gamla kinga ding in. Ahile ken kadonbutna chu mihem ho hi, leiset chunga kei a dinga, ahoi pen chu, Hechong Singson hi. Si langa kavet jongle hoi kasa, katou vet jongle hoi kasa, kasuh vet jongle hoi kasa. Nang sanga kalungset doh ding chu kamu tapoi. Nungah hoi tahtah vang kamu nai, kalung ala poi. Ajeh chu ken ahoina mai kave poi, ahina kave poi. Kaloinu hi, among mong kasa. A-o ga nem ki. Ilhun ahile, ingaichat jouse isei masanga ahe chu. Napa dang sa ding tuin sopi pi. Hu. Hung kipan ta se. Boi napa pot khu, gadong lu lu hi nama doksah hi. Mi thachol tah gari an tol ahi, achi bi achi bol u. Ipo lu nau khu, in kifai kha te lo. Commando mai ga chi le, kan tu te, na keng ko na ga supi. Isangkhol ho in supi to vara imai in ti ele cha ko aman pi be ding lungchang khat hung leng doh. Man khuma ti leng doh nom kit. Atia, hiche chun kalungmin a hi numei dang eigelsah thei lou. Kei a nu hi apha pen. Ale me an hon kit khu. Vohsa in hon na hon na mo hon na kei a nu khun tui jao lou a hon. Nagaland style kit. Avun jong akom dom kei a tui a sot ta dia an hi sen pe. Ahon masanga kaduchat ji. Cho cho kagel. Mi a le kei a chu kati le kei a chu top. Hallelujah. Ei a hi top a ikoi teng le midang a chu ilung ala thei lou. Hallelujah. Tuna aji hung gel pou a numei a ngol ho hi ajinu hi top a koi lou. Aji anga nungah hel thei pasal kiti chu ahu momo ngai le vang kahe. Uichal hu a hu le vang kahe. Ama vang kei tabanga Pathen mi jouse tabanga normal ahi ahile aji toh midang jite theilou numei pasal kiti chun numei dang avet ngam lou, avet thei lou. Numa, najipa hin midang vet da hen nati le, niseh in boipi ta najipa. Pathen vailhah inla, Pathen jen inla. Ni jen u ti masang khun jen inla. Hung kijan ti mo na lho jal in. Pasal a na ngai mo chu. Kol la kingaito mo se su sanga na. Hung kijan mo na lho jal in. Music la ngai a ngai so. Hallelujah. Ever pa ti na la ngai ti ne hon pi ta jo. Kingaito mai ta so. La kilha to mo se su sanga. Thi thawa na. Ever pa ji ting le, lo ba kun da yo, ni man te te, kichong a dom dom mo. Ka che, ki che. Amen. Ko bai ka lungset a ka sei ti te. I pasal chu, numei dang mong mong, yel da na ti le, numei dang ho jouse sanga ko, sang jo a le kikoi ngai chu. Na bol hoi ngai chu. Corinth bung 7 bou numei ho, nei nei pu na huhhing jou ding hinam ati chu la. Sun ahile, jan ahile, angaichat jouse chu phatah a na pi ahile, mi chu a oi a va po ahile, na to. Mi a gile gile le koi ba lungton ta. Wala ha, kisei sei le gile mo kit de boi. Ajinu koma chat ngam lou ho chu iti hi thei lou. For example, haosapu ho tah. Mo sa pa ko pa ya ka no ma ka ga man sa ai. Na, noise a kasei lou chu ngam sunga kaman ji chu. Palesa la haosa example a kiman lou koi kimang doh na. Haosa kiti chu mi lunglen tina ahi. Pasal kon khat ajinu koma chat ngam lou le um e. Jan a jong, teng teng ka su le khan mun chi do. Jan lom lom a lunghan ni chu le thei lou na. Hello, hello, hello. Kakipah e kei vang. Pathen in ji phatah, ji hoitah, kalungthim hethem tah eipeh ahi, hiche sanga hi. Tunin ti kagel lai le, himona khat nei le, numei dang jong kihol ngam tapon te kati. Ama tabang mu talou ding chu. Ya Solomon, who can find a virtuous woman? Numei pha koi in akimu dem ati chu. Solomon kakhalna chu ken kamu chu. Solomon in sang khat anei a, khat sang apha mai. Ken ni ve sese ji kanei a, ani ni a kisu ahi chu. Ipi nam tile Pathen koma katao a Pathen ipi chu. Olthang hol a Solomon khal khat na me ti na sum hi ta. Kakiphat seina a kaphatna kasei chu. Ya hi phamo kisa hi ta Pathen sangtah na koi chu Pathen chan hi chu. Amen. Angainom va? Kipa tau tu. Kipa dis. Pathen cha khala le nam tu. Tuni jong thilha kichen, sanga kichen, sinau eiho kou kichen, gamgil neiho kichen, thingphung agim neiman kichen, songko umlou lung namu menin, thilha te chen nan gel in, abonchan napa ahi. Kichan ngai. Hia chu sap te khu Discovery Channel ve ta. Songko la kithol lele va, khatvei cham gam, thilha hon, alo la mi etiam ka. Namu khu la sap te khu na. Songko kithol lele pa khu la ka va dim nai sa ho. Simply mihem ko. Mihem mai mai a, dang a hangsan ta, songko a lu na, thilha gel lou, sanga gel lou. Na, mihem ahina mai mai, kisong ta, songko a lu na, song jong dal pha lou, ching ding mai mai jong pe lou, ama jong gan hi ho, ne ne, khu la namu lou. Pathen thangvah. Una iletnau, ilalnau, ithupinau, idinmun ikisuhmil jeh uva hi thil neocha cha boi. Mi chun lunggel a pilhin nunga chu, ineo laiya khu eh jong kinei chu. Eh le gun le eh la kikichem thei chu. Ineo laiya chu, ikiva kilei lele chu la. Ahi chu, ikhohetna pilhin lou chu la. Jouse kengkol hi idei chu ineo laiya khu, aging pa khu kidei khu la. Kit, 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 khu la. Pastor a ipan nungin kengkol ging kha. Kit, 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 kiti lou hi. Kona chingai koi di o. Ha. Kaneo laiya kachonna chu pot ong katin. Sa kho jouse suhlang te hung hai lang. Nupi jouse jam te hi ka ong. Ikum ilha. Ikum ilha le, ichihna le pilna toh kilom sela, sangkhol toh kani chen, khangsin na kia banga, Christian te jong chu, na dinmun toh kitup a, hin ding, chon ding, kivon ding tina ahi chu la. Ang pasal ki ang cowboy tupi ga kikhuan lang, jean tight tah ang kibol hen lang, anoi la aha, anung lang in mobile doh kiti in kibol hen lang, Pathen thu kisei le kun ni nei kiti. Pastor Sula jong aval tai. Ihin dan le idinmun toh kitoh a, leilam a jong kihing ngai chu. Example a bazar a khu meilhei hol a iche ding te, hoitah ikibol a, necktie ikibol a, suit phatah ibol a, dukan a iche a le, koima chan thil aman ho ho ivetsah lou, nakli ho ivetsah lou chu. Ahi chu, chu pa vang ihet lhah jou lou ding ho ahi tina ahi chu. Keima dukan a kalut ding le kakhut jong hoitah kabol ding. Koi dukan se de kari kari lai. Na koi thani se bo, brand la, brand la kabol. Meilhei pa hon na di ma brand lo, brand la kabol. Ai. Pakai Jesu na sei la bul bang ilungthim pha kachate. Leiset hi ajon chih lah cheng nahiuvin, nangho jong jon chih nahiuvin, gul bangin lungthim pha uvin. Thilha bang mi lhep lha thei le, thilha jo le lhep um ti nahi chu. Kanon thilha nakilhep jeh a ken thilha jo kalhep hi chu. Hia hi jana imu thei lou koma kasei chu thilha Bible nasim kang sei chu nasimsah lou ding naimut soh ding. Hijeh chun thilha mangcha naimut theina ding kati. Thilha chu chu naman dam, Bible sim tan, nasimsah nom lou jeh a nahin imut ding chu la. Ahi mu thei lou, sleeping pills ne ngai lou, Bible hoitah nasim a le thilha Bible nasim sim le, na lhagao a nahat ding jeh a chu, akichat jeh a chu, nahin imut tave ta. Chu tun ahi mu thei lou pa, sum leu lou hela, sleeping pills ne lou hela, chang khat jong kal lou hela, sol lou pa, nomtah naimut sah. Naimut teng le, Satan in jong nasunga thu sei thei lou, Pathen jong thu sei lou, ani lhon a suti kilha. Amen. Kei a hita chu ka lheh thi di chu. Kai thil ho committee keu to uva, sola li lo di an tile khat cha det thei thei. Kei vang ka det thei chu pa. Pathen chate lah a hichepa khu jon chi behseh, alona ji be hoi i khel tauve. Lungdong behseh uva. Bol da taute. A junior ho tham taute. Senior lang kikai dan. Hallelujah. Pathen thangvah hen. Hia hi Pathen cha hina hi sang kasa in, loupi kasa in. Chule anina chu Pathen chate dinmun a let dan chu Pathen chate chu kaihoi dia Pathen akoi lou chu Pathen Lhagao in akaihoi. Led by the Spirit of God, Pathen Lhagao in. Rom bung 8 chang 14 na chu Pathen Lhagao kaihoi a um ho chu Pathen chate. Tuni phat tan dau ta, i gamsung uva i boinau. Pathen cha nahi a, napa in nakai lou a, la boi chu la tuna jong. Napa Jangkhomang e, Jangkhomang thu lou a nachon jeh a, Jangkhomang insung boi chu la. Thangkhopao chaten, Thangkhopao thusei la lou jeh a, Thangkhopao insung boi chu la. Dih ang. Lai i chate hi, eihon kaihoi le pa ding, ding, aloipan akaihoi a akaise. Chate phatah tan nge to. Pa kanei ti suna khut nong gu, pa kanei nalai ti ho jouse. Pa kanei ta, napa le nanu nakikaisah lou uva ahile, min nakaisah ngai teitei. Solal bung 5 chang 1. Ipa kikaisah. Ahi chu kasei mo ma kali chu. Chulai, bu nalai, lam nalai jong le, ipa ni kai ahile, ipa ni thupi la pe lai. Ipa ni kai ahile, tui te kha na, tui pal ding ale na, ipa ling ko kisui chu, ei kipal lou. Lam ana le tile, ipa ni kai ko vale, ipa ling ko kitouvin tin, en bung hu la an ke no. Hallelujah. Pa na kai ko, ama kisung ta chi ho, mi na kai ko khi chu. Tuna Christian te, Pathen cha ihi uva ahile, ipa lhagao in ikai diu chu la. Yes, David in thina phaicham jot vang thilse kaging poi. Ama ating bol le ama lungin ihom vit nai ti Pathen thangvah. Psalm 23 a sei na. Chang khat na chu, Pakai chu kelngoi chun a iching pai keima lhasam lou ding kahi. Apa lhagao in akaihoi na ahet chu la. Hallelujah. Be led by the Spirit of God. Pathen lhagao kikaisah chang. Sola le pha naisah ham, Pathen lhagao in eikai a tuni a hi, ase aphalou ho tong kha lou vela, kum ijat Pathen in kai chu Pathen thangvah. Katoh kha lou le ikai doh pai pai chu. Chule akidan dan, igolhanpi la ipa toh iche le, nungah hoitah kimon kidai lou chu. Adai a kidai lou, ipa khu block. Ipa sa chu toh nin ten. Nungah nu hoina sa boi te. Hoina. Kiphatsah hi chu. Ilungthim a chu la kisa ji, kisa ji. Na, kisa vel vul ji chu. Aga ipa masa chu kiphatsah chu. Jo he pa, nungah thu sei hih lai. Ka kum ka hana ko hih lai. Mi sa nu la ha. Chuchu ipa jeh a kipha jing a chu. Ipa umpina le, ipa lhonpina pa chu. Kabol nom tahtah bol lou a kaum thei le chu koi jeh a chu kapan ei disturb, kapan ei sumo, kapan bol dinga ei phal lou ding kahet jeh a chu. Kabol kit. Amen. Nala. Ipa masanga chu kitup hi chu. Kei vang kaneo a pat a kapa kakisonpi dan hi. Kakou va thang kangam kiti khat na meeting, pute singse hom kimo chu. Ipi ti ba pu a kile, imu pau pau le nahi. Kaphone meeting, ivo tei tei. Ama mit a chun kakituh lou hel dan. Lamkai kitong ito khat bebe ga pe. Ahile kalunghang ti kakinahpi le la, vo iti sai vo. Nikhat kagel gel a kahinkho chu kagel thei, kapa le kanu te lou po pal ma kichepna kahi. Hia chu ken kasei chu kapa kom, he pa, kapu Thangzangam in, nache toh kap ei vo, ei vo, katoh peh peh na, katoh u sang chu hai kai. Pasal nai chala, le, kile chu ta. Iba mi nakivo sa, pasal nai ba. Tho ho ngau sa nai ba. Kile tho ai thei lou chu la. Ka chu kapa, china. Ivo di. Ivo di ti pa na ko katha ho hat. Chite pa. Kapa sa ko. Thangjang gam chu si khe ma. Dong da kibol le. Che, Solal na pa yen kisung hen. Ka pa ya ka kisung jo thung nai kitham de. Ipi ham ka dia. Ipi ham tia, ka jo lou dia ka he. Ai banga, ka tham ngam na chu ipi ham tia. Ken ka jo lou di ka pa hung le lut din. Kei kicha kei di kicha. Aha. Ka pa sunna a Thangjang gam hoitah malis ka bol. Ko cha cha jing. Ana thi ka kap jing. Aga ka lum ni mai ka pam lou te le pi so. Ai, ka pa che le Pathen toh kikhetna chu ipi ham tile. Ka pa chun phat jouse umpi thei lou chu. Ahile chunga pa i sem pau, i huhhing pau, i ngailu pau Pathen vang hen ahile. Vannoi leiset kichai ni gei ka dalhah lou ding ahi. Ahi chu i mitmo, i hatmo ahi. Hallelujah. Yai. Nang ka lou Solal hi, gal jou kai lou chu. Ka kilhonpi pa, ei chenpi pa, ei umpi, ei kaihoi ka lou, hat val in tin ahile. Hiche ahi, ka lungmong ahi. Amen. Na lai, ni la kan na mu, na sul di ki thing pai. Ka. Ei, ka ka. Prime Minister, army la hung jong le, ka nervous. Army hon kya? Harau. Hands up. Ka hu ka dok lo. तुम्हारा काम नहीं ये। ये school teacher, headmaster की काम है। उसका काम है। हम लोग तो बचाओ नहीं है ना। हम लोग सेवा के लिए गवर्नमेंट में भेजता हूँ, तनख्वाह मिलता है। क्योंकि ऐसा ही करता है। और पावर ये दी लोग है, तो ना। Ka pao da chun, de, se pa ma ni din, jimin de ta in ginmo chu. I ginmo na thei diu a pao ngai chu. Se pa, sir जी क्या काम करता है? अच्छा काम करता है। Bol ma, ka mi sa. Ipi ham, Pathen sa pai. Hallelujah. Solal kisui lou, ka pa kisui. Solal bolkhel tamtah nei, ka pa bolkhel nei. Solal mimo, ka pa mimo. Solal a tha chol thei, i umpi lhagao, Pathen lhagao chu tha chol thei. Solal imut soh thei, Pathen imut soh thei. Solal chao thei, Pathen chao thei lou. Solal dammo thei, Pathen dammo thei lou. Hiche a chu ho kasa. Oh, pa sin dam mai kasa ai ho. Ai, la lou dam lai ta min. Ho sanai ko ka ti le. Ka im jouse kan sei doi te. Pathen thangvah na. Hijeh chun tunia Pathen phatna ho hi, Pathen in eikoi sang nau hi, ihet diu hi, hijeh chun Pathen lhagao kaikoi hi. Amen. Nei kai, eikoi hoi pau hi, da chu, nem lou ve chu. Ipi asei em John in. John mama na sei chu. Ngailut John in asei chu First John bung 4 chang 4 na khu. Ka naote ho, vannoi naneh jou tauve. Ajeh chu nangho sunga cheng, ka lhagao chu vannoi a cheng pa sanga hat jo e. Adei tah uva amen. Hiche ngailut John mama na sei chu la. First John bung 5 chang 4 na a chun. Na tahsan khah uva, vannoi jou va koi ham ati. Nao ni chu, na tahsan khah uva ti chu, Jesu na tahsan pau khah a, vannoi jou va koi ham ati. Amen. Tua chu se, vannoi na het lou nau ajeh chu, vannoi Pathen chapa Jesu ahet lou ti ahi. Tuna vannoi in Solal anoise na chu, Jesu Christa ahet lou jeh a anoise. Ka het thim in. Meitei khat chun iti ba ka lupna het dia. Meitei khat chun iti ba ka hina het dia. Amahon Jesu helou. Once Meitei tah tah, Sapte tah, koi mi kang hi tah tah, Pathen het tapou chun, Solal anoise talou ding chu, ajeh chu Pathen cha kahi. Hallelujah. Nangho jong kan mu neo thei lou na chu Pathen cha nahi. Pathen cha le cha chu iti kimu neo thei ta. Apeng khompi ta, thisan jal a, Pathen a. Na khosung uva kidem kiseiset u naha bol uva le, na identity u Pathen cha nahi na pau chu na confuse uva na kidem thei. Christa jal a pengthah jouse hi, insung khat, sopi khat, thisan khat a hing hita ji uva. Pa thisan a kikhai lai hi ma chu khat kikit. Ra? Ka insung mite a, ei kipumkhat theina ding uvin, kihou ute, kati kha lou pi, akipumkhat sa kai. Ka pa a kona kikhaina jouse chu, ka naopa dammo jongle ken pan kala. Kei ka dammo jongle ka naopan pan la chu, thisan a kijopna pa chu kabol. Hia chu tunia, Pathen hinte hi ve. Leiset a mihem hin mai mai kichai hi, Pathen hinna hi, tahsan a sa ho chu. Chule, sub point khat a kasei nom kit chu, citizen of heaven, van citizenship kiti chu, i kisei da, ei pao va, van gam mi hina jong i chan uva ahitai, Pathen thangvah un hen. Ephesi bung 2 chang 19 a chu asei ahi, chuteng le, First John bung 3 a chu chang 1 chun kasei tan ahi. Hallelujah, Pathen thangvah un hen. Van gam mi, leiset a kichai mai mai ding hita lou, van gam mi hita chu, citizen, citizen. Tuni jong vannoi leiset a citizen lam in amu sang chu American citizen ahi chu. Tun jong tekah khat na, kei hi, I came from Manipur iti le, min inuisat chu airport lah na. I came from USA. Ga ti le, min eija chu. Today I came from, na, iga ti le chu min ija chu sa sa vai ni vang chu na. America sa pa ku nan de de to. Sa moi bang ti chu. I came today. Kolte khat lung a chu, why you came to die? No, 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 I mean to say, I came to die. I came to die. Today, British ho khun today, yeah, America te khun today. Yeah, chu khat pa chun, iti dia ma India gam a thi dia na hung ama. Came to die. Api kisei la chu America citizen imu ding la chu min, ja nai pi chu. Airport a dunga khu gam kidong tu khu la. By the way, from where are you? I'm from Manipur, brother. Where is Manipur? Hung boi ta chu. Manipur a cheng kiti chu, koima chan helou lai chu. Manipur chu min neh thei a gel nalai. La. Hotel a neh thei a tha khat kisem tu hom ta gel nalai. Manipur, oh, what kind of bread? Sa la da na chu neh nalai. Na, Manipur chu koi helou lai. South India kacha chu Manipur helou, Moreh helou chu. Ajeh chu South India mi tamtah business ho khu Moreh a chen jeh a chu Moreh helou, Manipur helou chu. Do you know Manipur? I came from Manipur, brother, by the way. Where? Where is Manipur? Manipur is in the northeast. At which part of northeast? Ticket alliance, oh, almost. Is it in the Moreh? Moreh a um da la, gel da la, chu, Chennai langa ko mo ko. Moreh chu alen jo a gel, Manipur chu neo a gel chu. Ahi chu i Moreh ko mai mai min thang lou chu India ko. Business center ahi. Number 4, neichan adu da kijuk nai da ko na. Na het mama. Manipur helou nalai chu. Chuteng le Bangalore a min Manipur hetna chu ipi ham tile drug abuse. Number 4 kijukna, HIV tamna min het. Chuteng le corrupted state na min hetna chu. Manipur mi kahi nati le Bangalore a dunga house rent mu chu ha ahi chu. I identity jong i sei khel a le min, ima lou ai koi. I gam ja, ya chu, America gam mi kahi tile chun, vannoi leiset a chu, super power country ahi a chu min, American citizenship mu kiti chu, sangtah a chu, British citizen mu ho chu, England citizenship mu ho chu min sangtah mu chu. Ahile tua hi citizen kiti hi, vannoi leiset pao chu, hiche khang a, Bible kijih lai, New Testament kijih lai chu Roman citizenship kiti hi, hiche khang a dia chu a, Rome ten vannoi apu lai a chu, Rome mi kahi nati kal chu koima chan na tham ngam lou ahi chu. Paul jong jail a alutna khu, "I am Roman citizen," ati phat na chu, achunga thuneo chu kichao kithing hita chu. Paul jong khu, keiho tabang hiti dan chu. Akah kah le, Touthang ho jong hi ngai ji chu, gap thi jong hi kah ngai a, ngai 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 chu. Kei jong bazar kache teng le pastor kadalhah a, gap thi a kache ji chu. Pastor a iche ahile, meilhon kichep nai nei. Gap thi a iche ahile, hoitah ija. Hia khat ve hoitah kakisem a, tua ka gari khu. A tyre kisan polish kabol a, shoe polish pom kei a kabol a. I gah chan ala shining, ali athah lai chu ka car ka tol a. Ka keng ko jong jal le va. I lim kimu le va ka pot jal ke a cha ho. Showroom a ka che chu. Ka jia ho. Hoi tai ho tau chu nei lo. Sir, gari, gari pamage? Yengi sini, yengi sini. ꯑꯩ Christmas ꯅꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ, ꯌꯥꯝ ꯂꯩ, ꯌꯥꯝ ꯂꯩ꯫ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯀꯣ, ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ, ꯗꯤꯜꯂꯤ ka cha jong cha di ta se ya, gat chu kan vet na cha, khuti lom lom a gin nei ta chu, sut cha da ka kigut lo. Ai va nei lo ko ma hi sang ta i mu na diu ba khu ka se. Nang Delhi chatpa kan eina sut na ba urat pa. ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯆꯤꯟꯃꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ? Catalog ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯨ, catalog ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ Christmas ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯄꯥꯟ ꯄꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ rangeꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ? ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤ 50,000ꯒꯤ aboveꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤ꯫ Hilo, hilo, ni chin photo yang ka cholo, hilo. 50,000 aboveꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ꯫ Sirꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯍꯪꯒꯅꯨꯅꯦ꯫ Suit to lo. Wala ha. Ka sum jong jakhat note ho, alin lin ka pu chu sa te na to ka pu le wa ki pu a. Nei ho ju su da ka chi. Sir, ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ rangeꯅꯣ? 50,000 aboveꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ 1 lakhꯀꯤ beyond꯫ Lakh chinglam ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯤꯄꯥꯅ, "Sir, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ order ꯇꯧꯖꯒꯦ, ꯂꯥꯈ 2ꯒꯤꯁꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ order ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ companyꯒ direct deal ꯇꯧꯅꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ order ꯇꯧꯕ꯫" ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ Christmas ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯏ꯫ Katimul kilip chima chu kan ta order in bolu le kati ana. Ka chu, "Hayeng hangchit oire Christmas ni ke. Kadai nahansu yengone." Eina suit ama tuba kanda tha kaya sa. ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ, ꯊꯕꯛꯅ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ Hoi ta ke cha kan, kan bil china kan da la. Hoi da, next year yengse oja. Da hoi hoi next year de ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯧꯒꯦ꯫ Chu chan dia ka kin tha lo. Kichi kin ei mat di. Koi kachi kin a le. Tel de ko kachi ngai ta. Ei ta san lo lo na di ma na. Ya dia. Ka seinom chu leiset a ina lai a chu, mi nuisat le, musit le, mi kisitna thei a um lou di chu. Ahi chu Pathen cha lou chu. Van gam mite, citizenship la asang pen neite ka. Hallelujah. Anina. Point nina chu nai le, Pathen cha hi ta jong chu Pathen in agol lou dinga jong ei tu nei ta ne. Amen. Heir of God, Pathen gol lou ne. Rom bung 8 chang 17 na le chun. Pathen gol lou ding Christa toh lukhom dinga Pathen in eiho eilhen uva ahile Pathen thangvah um hen. Kipana ba? Pathen gol lou ding. Ai, leiset chunga hi, van a jong lei a jong, ahao pen chu Pathen in anei pa ma. Jai tu nai kan ne. Leiset chunga hi ka ngapchat la lum ta lou chu. Nei hi jong hao hi jong kho ka sa lou chu. Ni khat khat teng le Pathen gol chu ka lou tho tho chu. Koi toh ka lukhom ding? Christa toh ka lukhom ding. Na dinmun nem am sang am sei kei vai. Ipi a sei bo, i dinmun u hi nem am sang am? Ha? Haosa ho cha, MLA minister cha ho, kala, apa ho ba ya mo sei jan, ha don in don ve ta. Gol lou ding pa, agol lou man lou di chu, ju na tha masa. Wa? Haosa pu nang ka sei na nei. Ahi ho ka sei. Na, hello? Apa ho a ho, acha te lou ding um lou, kei li gam ta. Tua hi, Pathen mo, sang ta ho a ho, so tuna i lou di chu. Leiset a genthei na, vaichan lang, mi mo lang, mi na nuisat lang, mi na chotpha jong le, mi na het lou di chu, Pathen gol lou ding nu, gol lou ding pa nai. Hallelujah. Pathen chu jou lou. Pathen thangvah. Hiche tuna mi hon, hoi pu na ho ve tu na sei khai. Bang ai bang a mi khat um in tin, ginchat lou in hoi pu na ho kei u ve ti. Na ginchat sang ka haona tahtah na mu lou lai. Ka haona tahtah na mu le salam in na tha. Amen. Sam in ipi sem van jong kei a lei jong kei a Pathen. Ale van jong ama a le kei a sol a lai chu la. Leiset hi Pathen a le leiset hi sol a lai chu. Hia chu leiset na na ngaichat na na lungneo lou ding chu. Nanga tuni na min in kising hih jong le, nangma min in ken gam nei hih jong le, haosa hih jong le chun, na hao thou thou ding chu na kho khat teng. Na chenna jong hi, khut a kisa mun a na chensah lou ding chu Pathen in, van khopi Jerusalem chu sana, a lampi jong sana, a gam jouse jong chu pachat lei. Thina um talou, natna um talou, veiset um talou, tehse um talou, chapang um talou, mihem khat chu tangdol a, khangdon lai, i hoi lai tah, mihem a hoimo kiti mong um talou chu. Van gam i lhun diu, sulal jong na hai ding ta. A hoi a, ka hoi ding ta. Kana jong pe talou ding. Nua, kideina vang um talou ding. Nupa hinkho um talou ding. Kichen um talou ding. Thina um talou ding. Kana um talou ding. Avat kiti mong mong um talou. Hiche lou ding a chu Jesu Christa eilhat ahi. Amen. Aloupi ta. Hijeh chun Paul in leiset a ka genthei nau a, khonunga loupina ka chan ding ka chun kikop in ka ngaito poi. Rom bung 8 chang 18. Somi, chang 18. Tunia ka genthei ka hesoh nau, khonunga ka chan ding ka chun ka tekah le, kikot them poi, tekah thei poi, Pathen thangvah na. Hia chu, tuni, hello. Nang i ve u. Nupi kon khan ta man in ngan pi, ka dam sem na ni ta pi. Nin ve u. Point thumna. Pathen gou lo ding na hi seh seh louvin, Pathen in choi jong na choi a na, Jesu Christa tou touna na tousah ahi. Ephesi bung 2 chang 7. Thakhat tah eikaithou, thakhat tah van muna Jesu toh eitousah ahitai. Johan bung 8 chang 26 ma chu ipi asei em? Ka lhacha chun kanungjui hen. Kei umna ka lhacha jong um ding ahi. Jesu na leh leh na ka leh ding, atou touna ka tou ding, Jesu toh kibangchan a Pathen in eikoi ahi. Hichu chu English pao a chu enthroned with Jesus Christ. Jesu Christa toh kibangchan a leng eihisah ahitai. Hallelujah. Amen. Hijeh chun Paul in lekha ajih a chu, dan noiya umte ho, chetna kinem ho, Sabbath nina kinem ho, gancha theng neh le neh louva, ama chonphatna kinem ho, dan thua themchang chi chang go ho, chang dinga kinem ho koma chu Paul in lekha ajih a chu, soh ihi kit louna dia Christa ilhatdoh u ahitai, Galatia bung 5 chang 1 a. Hallelujah. Pathen thangvah in na. Soh dinga Pathen in eilhatdoh u ahipon, chapa hina, chapa sese hi ding, leng hina chang dinga Pathen in Christa tou touna tou dinga eichoi a u ahitai, eidohsah u ahitai ti. Hia hi tunia soh hina neilou diu chu, leng hina nahin. Hia hi Touthang jong hi ka gel gel lai le. Pute hin ahet lou vanga Pathen in Touthang a eisem jong hi Pathen ka thangvah a chu Touthang kiti hi touva kithang tina ahi. Touva kithang chu lengte hi tak te ahi. Hia hi Touthang hoi leng phung kahi chu. Leng hin kahi. Hia hi ni ja to. Pute ho kihon ni salam lam jing ding. Ahi chu keiho lengte kahi. Touva kithangte kahi. Amen. Tou. Tou kiti theng le chun mi atou muna vaihom kal chu chalen pa ti ne. Cha khat chun tou muna apa koupi thei lou chu. Ama dingdoh apa touvin tin, chuteng le apan tou muna achate akou. Dingkhom ngai lou. Officer khat chu ana touvin tin, ahung lut diu a khun, "May I come in, sir?" ati chu ama dingdoh. Ama vang ana toupa sanga len jo, ahung lut nai le ama dingin tin alenpa toupi. Atou jouse hi aneo kachang. Hia keiho phung ho hi tou, tou, tou. Hinkho hi din hilou, tou ahi. Sit. Amen. Na tou lai chan a chali nei. Mi sei sei a na lhei le le teng le chun a tou talou nei. A tou pa na sei sei na bol jeh a chu suh nei. Hia suh hina hi talou diu. Hilou a, leng hina i hin diu. Ka nung jui le. Suh hina. Ka hin jeh a. Ka lim le ka mel jong hi. Se ka mai tai. Oi pu. Na sei bangin. Tunia panin. Leng hin in hing tang. Leng son in son tang. Leng pau in pau tang. Apai, apai. Numei ho jong leng hina nei. Numei khat a jipa, kamasanga bol chu nasa chu. Kei kam pat a chu. Oi, pu Sol a lung pat a kajipa kabol cha lou le, nung ding le lei vo ka der ta, kei um pat a chu. Chau ko a. Oi, pu ipi nasa. Kajipa hi. Ka insa ka inlang ho, pasal ho chon a hung chon lou. Kei apa hi, thil a sang kho jo. Budu hi chu, budu hi chu, oi, pu ipi kisei ji tam, kajipa hi, ngol tan, budu hi. Adi, kajipa chu ibol cha pi hen ta, abol. Kei ma jipa bol cha lou a, ajinu lou kabol cha. Hita kasei. Kadet moi. Hitabanga mi mo, hitabanga budu khat toh kicheng nu, kicheng thei nu hi, budu pa sang, asang jeh e. Cha kajipa, alung hung keu inte, na sei kha ma wa jo, na sei kha ma wa jo. Achal teni kakitho lou na, anu chu kabop lou. Ya chu kadalhah nunga numei nu na sei chu, oi pu Sol jong kagel tabang hi te, ati te te. Kei mi gel ta kabah lou. Kamasanga, inu isi ta in ho kiti chu, khatcha kalha so lou ai. Amuna kacha he. Numei khat kia, ijipa, mi jouse masanga kijoh a, ijipa mitmona kholai a, changpa thea kithea, ichate masanga, ijipa noise tah kichot pha kiti chu, tuni chan geiya nahai hai jong hi navang pha. Kei ji le chun sona katha. Kei vang chu kajinei a pat a numei kinoise sah lou ding ti hi agenda number 1 a kakoi. Hia numei na jong katosah lou, sum jong kalosah lou, apa va le kita. Kapolut lou Pathen kibep ta. Pathen mun ta. Sa kapolutpi, acha kapolutpi, atui tui kapolut, an hon thim lou a sa kavei thei kati. Ahile pasal kon khat chun polut be hela, ajinu koma, atui dong hon te mo, te khat nu kon sei te he chu. Hin polut ta ha. Te le sei te le. Kei a chu le kipolut na ya ho, numei ho, chan sa ne. Pasal jong hi chu ngai chu. Iji ni ja ni tile ja thei a hung di chu la. Amen. Ai ba ja thei ni na pasal ja lou le na mit mo nai chu la. Ja thei a kisem di chu la. Budu, budu na ti, budu pa jinu chu budu che lo. Mingol pa na ti, mingol pa jinu na. Hinkho kiti numei a kisim lou chu pasal a kisim. Na jipa le abol a na bol a nang lengnu na kai. Na jipa ja um ta na tun do le, ja na nang na chan tho tho. Na jipa gam hin, gam thil a tabang nong le, Pathen mi a na sem doh ai le, pachatna 100% chu numei chan kit e. Hijeh chun numei ching chu jipa dinga lallukhuh e. Singsun upa khat in, "Oi pu, min asei teng le lallukhuh tin kei a nu ma jong kipi e." Lal na momo chan sa lou dan sa lou. Kajipa kasuhlet ngai diu sin atup dam numei ho. Kajipa ja um tah le, len tah le, na, mi gun tah kasu ding ahi, ti jousen ikhop dam, ti katao. Kataopi se. Kataopi. Hijeh chun Pathen in eiho sangtah a leng hina mun a eikoi tahsan chate. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Alina, Righteousness of God. Pathen in itahsan phat uva hi, eiho chonphatna hing talouva, Pathen chonphatna ikoi. Hallelujah, Pathen thangvah. Hoiya namu am? Bible a um e. Kamo si nei sa um. Second Corinth bung 5 chang 11, ipi asei a? Ha? Ama chu Pathen chonphat ichan thei diuva chonsetna helou hel, neilou hel pa chu chonse a sem ahitai. Pathen chonphatna ichan thei diuva ti chu. Tua hi nang chonsetna kikoi koi a boi. Pathen lama chonpha kahitai, mihem lama vang chonse kahi. Diabol dinga chonse kahi nalai e. Jesu katahsan a, Pathen chonphatna Jesu chu kanei phat nai tuna hi. Chonphatna chu kanei ahitai ti alungmong sel a na. Ahi chu Pathen chonphatna koi ta. Hallelujah. Na, hia chu Pakai chun thingphung chu aphat nai le aga phat ding ti. Hia chonpha nei masa lou hi ba chonpha ga da. Chonphat ga da. Chule le chonpha kahi phat a chonphat um ga da. Chonse nahi le chonse ga ga di chu la. Na kikoina na pu chu le. Kei Pathen cha kahi ta, Christa chu kei chonphatna ahitai. Tua kahinna abulpa aphung hi Christa ahitai. Aga ding chu lhagao ga hung ga ding ti nai chu. Pathen thangvahna mai. Ka thu hi le sang nasa amai thei. Ahile nahet lou a le ka koma hung in. Hoitah kahi. Rom bung 5 chang 19 a chu ipi asei em? Mi khat ati chu Adam in asei chu. Thupeh apalkeh jeh a chu mi jouse chonse a kisem e. Mi khat mama Christa in, Pathen chapa Christa in thupeh jouse eiho khel a, eiho init jou lou jeh a, danthu jouse eipeh jeh uva, Christa jal a chonpha eikisem ding ahi ti chu. Hallelujah. Pathen thangvahna. Tahsan na hin Pathen chonphatna eipeh chu. Ka tahsan pa Jesu hi ka chonphatna ahi. Ipi chonphatna nanei a, ipi a kisuna nanei nge, ti nin ho ta o. Adonbutna ding ka mat lou pi ke. Na mit hon a la tamtah ka mu, na seikhel tamtah um nalai, na bolkhel tamtah nalai. Ipi kisuna nanei a, chonpha kisim nanei nge, vai pu so la, nin nong ta o. Adonbutna ding ka nei. Pathen in, chonsetna helou hel pa chu, kei khel a chonpha, kei khel a thi pa chu, ama jal a chonpha eisem. Counted righteous. Pathen in chonpha eisem. Ahi chu, Adam in thupeh apalkeh a mi jouse chonse asuh ahile, Adam sanga nasa jo chu Jesu chu la. Jesu thupeh jouse anit jeh a, eiho chonpha eisem kit. Chonse nahi jong hi nang jeh a chonse nahi lou chu, Adam jeh a chonse nahi chu. Hello? Ama masang nahi lou ham so chu. Nupi ho, mi tha dan ka ve le, hi ve, ati te ke lou ve. Amen. Eiho chonse hi ve, eiho chonse bol le chonse ke lou. Chonset bol sanga chonset ihi na hi masa. Amen. Ila, jonlha ga ya jonlha, jonlha ya jonlha ga ham se ke. Jonlha ga ya jonlha, jonlha ya jonlha ga ham. Ha? Ala ga da la la. Jonlha i do do la. Uicha e ne ya uicha ha. Uicha ya ne ha. Bolo se ke. Uicha ya e ne ham, e ne ya uicha ham. Uicha ya ne. Ne ga la la. Uicha to to. Hichu chu chu. Chonset na bol jong le chonset, na bol jong chonset ne. Ahi chu chonset ne. Koi jeh a, Adam jeh a. Chonphat bol jong le chon, chonset bol jong le chon, chonphat na kisim thei na chu, ipi jeh a, Jesu Christa jeh a, Jesu man, dan thu jouse eijopi. Amen, kisung la le. Pathen in chonset bolna dia license ana pe lou chu. Mihem in dan a themchan chu, eiho chonphat jal a koimacha vangam lut lou ti chu, ei chu chonphat hi kijou lou chu. Ka phanom e ka jana pa ten jong akhut adop chu, la phat lou jeh uva ka phanom e ti chu. Numei ho, numei pha kahi nom e ti, na phat lou jeh a nahi nom chu la. Nungah kihoisah jong ahoi lou jeh a kihoisah. Eiloi le kihoi a kihoisah. Kan bi hon, chiva chana si vali. Pathen thangvah na. Hia hi chonphatna dinga ka kiha bol talou chu. Chonpha kahi a, tuni chan gei a Pathen loupina ding kisei le chonphat jeng hi bol ding Pathen in kalunga asuh asa le. Thilpha bol le. Chi kibol le phante, chi kibol le Pathen lunglhai inte, hitin kium le Pathen kipah inte ti ngen hi. Kalunga kilang ta chu, solar jeh lou chu la. Aphung ahoi ahile. Aphung ahoi ahile, ama hoi teitei chu. Itahsan pa Jesu chu. Aphung hoi pen ahi a chu. Jesu tahsan a kona hung ga kiti chu, lhagao ga. Ngailut kipa chan lungmon thoh a, mi api phat tahsan um ta hi, lungneng ama chan kiti mo ko. Pathen chonphatna neilou hon abol thei. Hijeh chun dettah a Pathen in chonpha eisim tan. Amen. Chonset na sim kit thei lou ding chu Jesu na khel a kita. Amen. Dai hoi tao chu. Chonse kahi Pakai nei ngaidam in tia na tao tao jong hi. Na tao jeh a ngaidam na chan lou chu Jesu Christa thisan jal a ngaidam chan nahi chu. Na kah jeh a, na lhilon jeh a, na kiseh jeh a, na lunggim jeh a chu, nang chu mipha soh ding Pathen in na lah dan a na ngaito ahile, dih manaisai lou chu, hiche chu huhhingna thu hilou. Eima chonphatna kihabol thu. I kihabol a chun kiphatdohna chu kiphat dah dah lou. Hijeh chun Juda te kiphatsah ho loi, Pathen in apha sim lou, akiphatsah ho chu iti ho vang numei jon lunga vei a cha jong ahitai. Mi numei jon lunga vei a jong lou tam a tam chu la. Numei jon lunga vei lou na lah vang dem pasal ho sese. Keima jon lungin numei khat vei chan ka ve kha e ti sese na khut dam te. Jou chung nung ka ho doh te. I gol hana pana chu nungah khat i ka ti sah sah jeng. Hello ha. Kiman ai. Hiche thanopna. Jon lung kiti pa chun, jon thanop na na pui pui chu. Jon lung masang, jon thanop masang sei te. Ha? Ani hiche jon lung chu kon na pe ha? Satan in na pe. Na ngai lou, Satan a. Jesu ka pengthah phat na chu, hiche jon lung pa chu. Pura bei ding nei sa ha. Ahile, Pathen cha kahi chu. Ka phung Christa ahitan, hichun jon thanop chu che thei talou chu Pathen thangvah. Kei phat nailou. Tuna Pathen chonphatna chu Pathen in eipeh chu. Hallelujah, Pathen thangvah un. Vangam ilut diu le Pathen chonphatna ilut diu, eiho chonphatna kilut lou ding. Vangam nalut chai teng le, nalut asunga na, nasung lhah teng le, nachonphatna pa chu Pathen in lallukhuh a nakhut peh ding. Nang phatna pa chu na prize ding. Hela? Tega na, mun khat a, Delhi a prize kihom ding tai kei. Insung khat a kihom ding in. Gatekeeper chu nalutsah lou le prize kina sa. Gate a nalut masat ding chu gate prize nala. Hiche na gate a lut theina dinga chu ipi ticket ngai chu chonphatna ngai chu. Chonphatna chu Pathen chonphatna. Pathen chonphatna vangam ilut diu. Eiho chonphatna leilama Pathen jal a itahsan jou nunga ichonphatna ho hi vana ilallukhuh ding, i prize ding, Pathen thangvah. La? Mi vangam lutna prize sang lou ding adim adim chu, eimi ho vang hi prize sang lah jao ding khat cha kamu lou. Ana nang chena, gate na kihe lou. Chapa na kei lutsah ve. Ba. Chinang china. Prize sang lah vang hi. Chaya hoi ka ha. Saikul ho di khat cha kamu. Amen. Angana, asei te pung ko masang ka na de. Eternal life through Christ. John bung 3 chang 16. Koi jong lama tahsan chan chu tonsot hin them lou. Ahi thei ni, achapa chang khat ape tai chu. Tonsot hinna, ati le thi kit talou ding ti nei. Koi san ding to chu. Kon khat ita chu, pengthah jou nunga hi, pengthahna mang thei e ti loi. Mi pengthah jong le pengthahna chu mang thei e. Ahile eiho, KBC ho, eiho, Baptist ho doctrine chu ahile, pengthahna mang thei poi, ajeh chu Jesu Christa thina pa, huhhingna chu aman thei ahile, Jesu Christa thina hi final ahipoi. Permanent ahipoi tina chu. Once for all, aman tonsot a dinga, eihuhhing u ahitai, avel a Jesu thi kit talou ding ahi chu, ahuhhing sate chu, huhhingna chang sate chu, amang thei poi ti chu, 100% eiho tahsan a chu, KBC te. Dina. Ha? Hijeh chun adang khat kikah ma huhhingna mang thei dinga tahsan ho chun, Jesu thingpel a kikhenbeh pa sonna ahi tapon, ama phatna kisun ahi. Adang khat kikah a huhhingna chu aman thei ahile, camera chu cross sanga ana sa joi kati. Hallelujah. Solar lhagao thi kitna ding hi, Vannoi leiset a vantil jong abol thei talou, Satan jong abol thei lou, kaphung kachang ho jong soul a le ka lhagao a eitha kit theina pa chu soh talou. Tonsot hinna ti chu, hallelujah. Eiho koma chu tonsot hinna ti English a chu everlasting life. Sethei kit talou ding hinna ti chu. Lasting, alhom ngal lou. Na in tabang hilou, ichennau, mihem tabang hilou. Alhom dan dan, everlasting, tonsot nalhou ati chu koiman asuhset thei lou. Hia huhhingna hi koima chan asuhset thei lou. Jesu natahsan poupou va le, natahsan pa jal a chu, nahinna chu sethei kit talou ahi. Amen. Kiginmo hi. Kiginmona hi Satan in napeh ahi a, kiginmo louna hi Pathen Lhagao in napeh. Hallelujah. Pakai neihuhhing ahitai. Kanom e, Deus in ikhut dang ko. Pakai neihuhhing ahitai. Okay. Jesu kakhel a thi hi katahsan e, nakhut dang. Kei mong mong eihuhhing ahitai. Personally, kakisah ahitai, Deus in ikhut dang. Kichai ta. Adang ha gel te. Hilai a chun kichai sa. Tai ho, ei kiti chai. Huhhing kasang tai kiti hen lang, van gam a kilut thei le ipi ti dem oi pu. Kaya te. Ei, van gam a kiche kha lou lai. Iam ta na no do lai ba kilo da ei ti chu nei ta. Ahi nang lou dong hi ta. A Bible in aseipi ta, Pathen ama tah in aseipi ta, Jesu ama tah in asei nunga chu, Pakai, solar se chu na ginmo ko chu, Pakai ama tah in asei chu che he. Ama tahsan ta chu tonsot hin keng lou, anei thei dinga, achapa jong khat kapeh tai ti. Hallelujah. Tonsot hin. Hia i dinmun u hi, adet dan hi i dinmun u nai mai lou, kadet dan hi nasa e. Chule Pathen in ngailutna hi jan Sunday, Monday ngailutna hilou, everlasting love chu. Jeremiah 31 verse 3, "I have loved you with everlasting love." Tonsot, tonsot na dinga kangailutna ahitai. Rom bung 8 31 na kona isim a le, angailutna kona koi ham ikhen thei ding, ipi ham ikhen thei ding. Koi ham atile mihem asei ding a, i ham atile leiset sana dangka ikhen thei lou ding. Pathen in khatvei lungset kal ding chu i reject talou ding ahi. Khatvei Jesu in ipom kal ding chu ama kona koima chan ichu lou kit talou ding. John 10:48 a sei chu, ama kona kon, no one can snatch away from his hand. Akhut a kona koima chan ichu lou lou ding chu. Alou dan, adet dan. Solar le sei lou chu, Pathen Lhagao le sei sa. Amen. Alou a, Jesu ginmo. Nanga dinga thi ngam, nathipi ngam, nanatpi ngam, nathohpi ngam chu napa jong hilou, nanu jong hilou. Jesu hi chu, amen. Dolan, sa nam da chu, Pathen ngailutna helou ho dinga chu. PUBG jong thipi ngam chu, zu jong thipi ngam, kani thi ngam chu. Solar ni nei dong ta khat ja kathipi ngam chu. Leiset. Kuki len chu na jong kathisan drop khat jong kapan ngam lou chu, kachom lou chu. Tonsot na kachen lou chu. Chu kasei a le mi hon angai nom lou. Ngai, iti ma ngai nom lou, leiset ngai lou ho dinga chu ngai nom lou. E leiset ki ngai lou, ngai khat jong kasah lou leiset. Leiset ngai lou ho, ni kho khat leiset adal pha di chu. Ya ho, leiset ngai lou thi khu lan, kan mo la kache te le bu thi ma ken kaha kho ji chu. Lai, det lou lai pi, lai pi. Aba kalungthim a kasei ko chu mi chu. Leiset ngailu pa, leiset nadal pha di. Kichim chim da. Leiset ngailutna chu ho hi, thanua na vui te le, achunga kichom pa. Leiset ngailu pa, det nai mo. Ho cha den di. Kithei le bulldozer achunga ta lai. Pathen in leiset thipi ho hi, imacha pachat. Leiset vana loupi doh chu Jesu jal a alol doh a thi ho, Jesu jal a kijep ho, Jesu jal a genthei thoh ho, Jesu gentheipi ho vang chu Pathen in apachat. Amen. Achaina kei in sei taute, achaina kei hi Pathen in i dinmun ahoi da hi, God kept us in His presence. Pathen umpina Pathen eikoi ta, hallelujah. Pathen alhah kang ta. Lo, I am with you until the end of time. Ding, ana ve uvin, leiset kichai ni gei in keiman nangho kaumpi uve. Matthew 28:20 asei. Hallelujah. Pathen thangvahna na. Ela, hiche tuna na position. Hiche na jao, kakipah e tiu chu na khut tong. Kakipah e tiu chu. Leiset a inun jong, ipan jong, idongmanun jong, idongmapan jong, phat jouse eiumpi thei lou. Pathen chun phat anei lou. Phat jouse Pathen phat. Kanu in jui vo. Pathen in, Pathen phat tia, atum be anei ham koi. Phat jouse hi, Pathen phat ahin, nikho jouse hi, Pathen nikho ahin, lha jouse hi, Pathen lha ahi. Eidalhahna ding phat asem poi, anei poi. Kon eiseisah ham? Kon eiseisah ham chu? Ha? Hiche hetna chu kon eipeh ham? Pathen in eipeh. Eipeh pa chu man be, eipeh a man be kasei thei le. Hinpi tau chu. Dinpi tau, chepi tau. Hallelujah. Numei hon, mai na pu a, gari kitup lou na tou te hon, Pathen in eiumpi nai ma thum thum. Hiche chu na tahsan ahi a le na hinkho a na lunglim lau talou te. Hiam ta lockdown ni a mi kinah na khat na tou kha a, ima thum pon te Pathen in eiumpi nai. Hallelujah. Ka gari ka tol ka nang ko Pathen in eiumpi nai, ima thum pon te. Nung le ma a, chingthei tan tol hi jong le Pathen in eiumpi nai. Aba chingthei dong chu ngai na. Pathen in eiumpi nai ta kol sia he la bi ka ti nai. Na. Pathen in eiumpi nai ta mo phong a kon a chom lan ka ti. Leiset lama chu vannoi mi sese a chih doh ding, amavang chihna sese a chu kisuna lungngam tah doh ding, Pathen in eiumpi nai. Pathen in iboncha le thu phatthei boh hen lang. Hallelujah. Na phatchompi teitei diu ka tahsan. Tuin ka topic le tuin ka thupi chu ka phatchompi diu chu ni ko tau. Pathen thangvah. Sun lam teng le, chesanga, thupi jo nom jo, na ja kit diu ahi. Kinem tah in, hung kit, hung kit na. Thanom tah in. Phat hoi tah na man jeh uvin jong, na chung u ka kipah. Na thanopna ho jeh in Pathen ka thangvah in. Oh.